Kung ikaw lang mag-isa, nalulungkot ka, wala kang kasama, i-max mo na lang yan. Ito guys, max. O, diba guys, natandaan nyo pa itong max. Masarap to guys. Kung wala kang kasama, mag-isa ka lang, i-max mo na lang guys. Masarap to guys. Tikman natin guys. Ang max na to guys. Ito pa guys. Marami pa akong max guys. I-max na lang natin guys. Kasi wala tayong kasama. Mag-isa lang. I-max na lang. Kung mag-isa lang sa buhay guys, i-max mo na lang. Okay guys.